Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu BMW iX. Jest zdjęcie. I jeszcze raz. Cześć. Tak, to nie jest auto koncepcyjne. Tak wygląda nowe BMW iX, czyli w tym momencie największy elektryczny SUV od BMW. I tak, wygląda kontrowersyjnie i futurystycznie, i to tak delikatnie mówiąc. Bo nie delikatnie mówiąc, jest po prostu brzydkie. I z tym grillem wygląda jak bóbr, czy tam nutria. Ale znam osoby, co są zachwycone tym wyglądem, więc chyba podobnie jak w przypadku BMW i3. Jedni to auto będą kochać, inni nienawidzić. Mi stylistyka kompletnie się nie podoba. Przód jak bóbr, a tył jak lis tybetański albo jak Citroen C4 Cactus. No to nie jest mój styl. Ale BMW i3 też mi się nie podobało, a ogólnie uważam to za świetne elektryczne auto tylko do miasta. Mam nadzieję, że z iX będzie podobnie. W ogóle ciekawe są wymiary iX, bo szerokość i długość jest zbliżona do BMW X5, wysokość do BMW X3, a podobno w środku jest miejsce jak w X7. Ale zanim to sprawdzę, zerknijmy jeszcze na akcenty. Po pierwsze, tylne lampy. Zobaczcie, w jaki sposób odpalają się i gaszą. Fajne. Kolejny akcent to napis iX na tylnym słupku oraz klamki, które są tak naprawdę przyciskami we wnękach. Zresztą od środka też są przyciski i żeby wyjść, zarówno z przodu, jak i z tyłu, trzeba nacisnąć przycisk. Kolejna sprawa to auto ma szyby bez ramek, co w aucie elektrycznym jest odważnym ruchem, bo tutaj ma panować idealna cisza. W ogóle iX może występować z pakietem sportowym i mój egzemplarz miał taki pakiet. Z tym dodatkiem dostajemy nieco inne zderzaki, m.in. z takim prawdziwym wlotem powietrza z boku, dostajemy też 21-calowe felgi oraz niebieskie zaciski hamulcowe. Jak mam być szczery, to z pakietem sportowym auto wygląda ciutkę ładniej. Zerknijcie też na przykład tutaj, czy tutaj. Tak, to włókno węglowe, które ma za zadanie obniżyć masę pojazdu. No cóż, chyba nie do końca się udało, bo testowany egzemplarz ważył aż 2585 kg z kierowcą o wadze 75 kg. Pewnie bez wykorzystania włókna węglowego auto ważyłoby jak mała ciężarówka. No dobra, to pora zajrzeć do bagażnika. Kufer, jak widzicie, też jest specyficzny, ponieważ klapa otwiera się razem z lampami, a pod spodem mamy dodatkowe światła ostrzegawcze. Podobny patent był kiedyś w Oplu Insigni w kombi. A kufer w iX ma idealnie regularne kształty o pojemności 500 litrów. Nie jest to ogromna wartość i przykładowo X5 ma bagażnik o 150 litrów większy. Liczyłem, że przynajmniej z przodu jest drugi bagażnik na same kable, ale tak w iX nie ma. Miejsce na kable jest pod podłogą, gdzie jest ogromny schowek, na tyle głęboki, żeby zmieścić dwa rodzaje kabli, zestaw naprawczy czy zestaw kluczy. W bagażniku mamy też przyciski do położenia tylnej kanapy, która po złożeniu jest niemal idealnie płaska. Pojemność po złożeniu to 1750 litrów. Wsiadamy na tył i tutaj faktycznie czujemy tą przestrzeń, o której wcześniej mówiłem. Faktycznie jest tutaj miejsce jak w BMW X7. Zarówno na nogi, jak i na głowę mamy mnóstwo wolnej przestrzeni, aż żałuję, że nie ma przesuwnej albo regulowanej tylnej kanapy. Tutaj aż się o to prosi. Z tyłu mamy podłokietnik z rozkładanymi miejscami na napoje, są też oddzielne nawiewy, podgrzewanie tylnej kanapy czy gazetownik. Klimatyzacja czterostrefowa to oczywiście opcja. Są też dodatkowe USB zlokalizowane w tyłach foteli. Jest też tam przyłącze do tabletu oraz głośniki. Tak, głośniki. Decydując się na najwyższe audio Bowers & Wilkins za bagatela 23 000 zł ekstra, dostajemy dwa shakery w przednich fotelach. Efekt audio jest naprawdę ciekawy, ale wybaczcie, nie skupiałem się za bardzo na audio, bo w tym aucie jest znacznie więcej ciekawszych rzeczy. Jak na przykład szklany dach panoramiczny, który jest opcją za 16 000 zł i posiada funkcję zmiany przejrzystości. Czyli po naciśnięciu guzika dach jest przejrzysty lub nie. Fajna magia, co? Dobra, to wsiadamy na te magiczne fotele z audio, które to mają sterowanie na drzwiach, podobnie jak już jest od dość dawna w Mercedesach. Fotele są wygodne, oczywiście w pełni elektryczne, tak samo jak i kolumna kierownicy. Pora więc na deskę rozdzielczą, która to jest równie futurystyczna jak nadwozie.
i która to również posiada brzydki element. Tym razem nie jest to grill, tylko kanciasta kierownica. O ile jeszcze kształt da się przeżyć i w sumie podczas jazdy to jakoś bardzo nie przeszkadza, tak już wieniec moim zdaniem jest zdecydowanie za duży. Ja jestem jednak zwolennikiem mniejszych kierownic. Tak samo jak i mniejszych ekranów, ale taką mamy już modę, a iX posiada dwa ogromne tablety przyczepione na górze, które są oparte o iDrive 8 już generacji. I ten się zmienił dość znacznie, chociaż najważniejsze zostało, czyli wciąż mamy pokrętło do obsługi. Miło. Niestety, ale tak jak mówiłem, zniknęły fizyczne przyciski, więc zniknął też cały panel od sterowania klimatyzacją i ten teraz trzeba tutaj wyklikać. To mi się nie podoba. Ale już sam system 8.0 działa bardzo sprawnie i szybko i w zasadzie jedyne lekkie opóźnienia łapie, jak auto jest zgaszone, czyli tak jak to ma miejsce teraz. Jak samochód jest odpalony, to system nie ma żadnych lagów czy spowolnień. Grafiki są bardzo ładne, a ilość personalizacji ogromna. Niestety, pomimo tak dużej personalizacji, wciąż nie możemy mieć okrągłych cyfrowych zegarów, tylko ciągle są takie jakieś kanciaste jak z gry komputerowej. Moim zdaniem wyglądają one po prostu brzydko, ale w sumie pasują do tego samochodu. Aha, i te czerwone migające diody nad zegarami oraz po bokach to są sensory, które m.in. badają zmęczenie kierowcy. I tych promieni ludzkie oko nie widzi, wyłapuje tylko kamera. I niestety w iDrive 8.0 nie ma opcji, żeby to wyłączyć. W wersji 7 było takie ustawienie i tam dało się to wyłączyć, ale tutaj tego nie ma. Dlatego też przepraszam, ale w reszcie filmu co jakiś czas będzie to miganie. I to mimo, iż potem nieco eksperymentowałem z kadrami. Wracając do zegarów, to tak jak mówiłem, mają one masę ustawień i widoków i w którymś momencie na pewno trafimy na takie ustawienie, które będzie dla nas w miarę czytelne. Nowością w iDrive 8.0 jest m.in. możliwość podglądu poprzez aplikację w My BMW Auta. I mówię tutaj o wykorzystaniu do tego kamer 360 stopni z zewnątrz oraz wewnątrz. Dodatkowo, jak widzieliście, na początku filmu z kabiny można sobie zrobić zdjęcie. Do tego można na przykład użyć gestu, który zaprogramujemy, albo po prostu się uśmiechać. W ogóle podczas podróży możemy mieć tą funkcję cały czas włączoną i potem po jakiejś wycieczce mamy galerię z samymi uśmiechniętymi twarzami. Jak widzieliście, mój piękny uśmiech nie zawsze był wyłapywany, no ale załóżmy, że to działa. Aha, i tak, obraz klatkuje, ale to jest tylko do podglądu zdjęć, to nie jest kamera do filmów. Z drugiej strony trzeba uważać z tym bajerem, bo to może być niezłym dowodem rozwodowym, zwłaszcza jak żona ma dostęp do telefonu. Coś czuję, że niedługo już nie tylko będzie się zaklejało kamerki w laptopach, ale i w samochodach w środku. To, co mnie jednak bardziej zdziwiło, i to tak pozytywnie, to jakość spasowania oraz materiały. Tak, większość materiałów to są tworzywa z recyklingu, ale są one naprawdę przyjemne w dotyku i co ważne, nic, ale to nic nie skrzypi. Spasowanie jest rewelacyjne i to nawet te wielkie tablety, które przyczepione są tylko na kilka nóżek, nic się nie ruszają ani nie wydają dźwięków. Brawo! Albo nie, dopiero teraz, podwójne brawo. Tu nie ma piano black. Wreszcie. iX posiada też trochę schowków, jak na przykład takie miejsce idealne na telefon w tunelu środkowym, a pod spodem mamy ładowarkę indukcyjną, złącza USB czy miejsca na napoje. Dalej mamy zamykany schowek w podłokietniku, miejsca na wodę w drzwiach oraz niestety dość mały schowek przed pasażerem. Tu się nieco zdziwiłem, bo schowek jest bardzo mały, taki typowy na rękawiczki. No dobra, pora wreszcie zajrzeć pod maskę. Otóż nie tym razem. W BMW iX niestety nie da się maski otworzyć. Tutaj otwiera się tylko znaczek. Tak, znaczek BMW, a pod nim mamy wlew do spryskiwaczy. Ale spokojnie, ten wlew ma zamek, więc nikt nie zrobi wam psikusa w nocy i nie wykorzysta tego wlewu jako pisuaru. Tak więc pod maską, której otworzyć nie możemy, w tym momencie może pracować jeden z dwóch wariantów silnikowych, 40 lub 50, a w niedalekiej przyszłości dołączy jeszcze wersja 60, która prawdopodobnie będzie nosiła znaczki M. Ja do testu wybrałem jeszcze najmocniejszy wariant, czyli 50, a pełna nazwa to X-Drive 50, bo każde iX ma napęd na 4 koła. I w 50 mamy aż 523 konie oraz 765 Nm, co wraz z napędem na wszystkie koła pozwala na sprint do pierwszej setki w 4,6 sekundy, co ja oczywiście sprawdziłem. Jak widzicie, jest nawet o 0,1 sekundy lepiej niż deklaruje producent. Wynik to 4,5 sekundy.
Równie duże wrażenie robi elastyczność i czas od 50 do 150 wynosi 6,4 sekundy. Od 0 do 150 km na godzinę iX potrzebuje 8,5 sekundy. Jest bardzo szybko, a iX jechałoby jeszcze dalej i osiąga licznikowe 200 km na godzinę. Do tej prędkości jest ograniczone. Ale to wystarczy, zwłaszcza, że z tym silnikiem iX jest bardzo, ale to bardzo szybkie i w zasadzie bez znaczenia jaki mamy tryb, auto zawsze wystrzeliwuje do przodu. Jak widzicie, reakcja i elastyczność jest fantastyczna. I co ciekawe, auto naprawdę dobrze się prowadzi i jest zwrotne, ale to zasługa dwóch rzeczy. Tylna oś skrętna i zawieszenie pneumatyczne. Te dwie rzeczy są standardem w wersji 50, w 40 z tego co widzę nie da się ich w ogóle dokupić. Pneumatyka w iX działa bardzo dobrze, auto jak na swoją masę jest bardzo komfortowe, a przy tym nie wychyla się mocno na zakrętach, co przy masie 2,5 tony jest nie lada wyczynem. Poważnie, nie czuć aż tak dużej masy i wymiarów. Brawo. No dobra, to pomówmy o akumulatorach, bo te również są przeogromne. Wersja 40 ma akumulatory o pojemności netto 71 kWh, a wersja 50 aż 105 kWh. Brutto ta wartość to 111,5 kWh. Baterie są ulokowane w podłodze i ważą 600 kg. Tak, 600 kg to sama masa akumulatorów. Nieźle. No ale tak duże akumulatory pozwalają też na duży zasięg. I w ogóle od razu pokażę coś, co mi się bardzo podoba i co powinno być w każdym elektryku, czyli 3 prognozy zasięgu. Ten w środku to jest przy obecnym stylu jazdy, ten dalej, ten większy, to przy jeździe Super Eco, a ten najniższy zasięg to jakbyśmy szli cały czas ogniem. No i to mi się podoba, bo wiem na ile mi auto pozwoli. Do tej pory podobne rozwiązanie widziałem w elektrycznym Volvo C40. Teoretyczny zasięg wersji 50 to nawet 630 km, ale to domyślam się jeżdżąc Super Eco. Ja przykładowo, jadąc ciągle 120 km na godzinę, miałem spalanie, czy tam zużycie, na poziomie 23 kWh na 100 km. Czyli realnie dałoby się zrobić 500 km, co jest super wynikiem. W mieście oscylowałem między 20 a 30 kWh w zależności od mojego stylu jazdy. A to znowu, jakby się uprzeć, to zasięg mógłby osiągnąć nawet 600 km. I co ważne, testowałem auto przy dość niskich temperaturach po około 5 stopni. Oczywiście iX ma pompę ciepła w każdej wersji i co więcej, jak na przykład wbijemy sobie w nawigację, że jedziemy na szybką ładowarkę, to auto samo rozgrzeje nam wcześniej akumulatory tylko po to, żeby od razu przyjąć jak największą moc i tym samym skrócić czas ładowania. Ja podłączyłem auto tylko na chwilę na stację 40 kW i auto na niej ładowało się z mocą 37 kW, więc niemal pełen zakres. Ładnie. Aha, i wersja 50 może się ładować mocą do 200 kW, a wersja 40 do 150. I dodatkowo, gdybyście chcieli ładować się ze zwykłego gniazdka, takiego 230, to ładowanie od 0 do 100% w modelu iX50 będzie trwało ponad 50 godzin. Dlatego lepiej używać chociażby domowego wallboxa i skrócić ten czas 3-krotnie, albo używać szybkich ładowarek i wtedy ładowanie do 100% będzie trwało poniżej godziny. iX, jak przystało na SUV-a, oferuje też hak holowniczy i wtedy możemy ciągnąć przyczepę do 2,5 tony, a także auto ma ładowność 635 kg. Nie są to jakieś rewelacyjne wyniki, ale do codziennego użytku są w zupełności wystarczające. Wróćmy jeszcze do samej jazdy. Wcześniej mówiłem, że auto ma bezramkowe drzwi, co jest odważnym ruchem i muszę przyznać, że BMW się spisało. Nawet jadąc autostradą ponad 140 km na godzinę w kabinie jest cicho. I to mimo, iż miałem już zimowe opony i dość mocno wiało, to i tak w kabinie panowała cisza. A z okolic szyby nic nie szumiało. Bardzo ładnie. iX oferuje też kilka trybów rekuperacji. Normalnie na skrzyni biegów mamy klasycznie D lub B, gdzie B oznacza maksymalną rekuperację. Ale w trybie D, czyli Drive, też możemy ją ustawić i zmienić kilka poziomów. Ja akurat lubię maksymalną rekuperację i jazdę za pomocą jednego pedału, więc dodatkowe tryby nie były mi potrzebne, ale pewnie niektórzy to sobie zmieniają. Jedyny minus jest taki, że zmiana rekuperacji jest gdzieś ukryta w menu, a nie jest na przykład za pomocą łopatek za kierownicą. To by było dużo wygodniejsze. To pora porozmawiać o pieniądzach. Podstawowe BMW iX40, czyli wersja z mniejszą mocą i słabszą baterią, kosztuje minimum 358 tysięcy złotych. Natomiast wariant, jak testowany, to już minimum 456 tysięcy złotych. Mój egzemplarz miał dodatki, które widzicie teraz na ekranie, i jego cena wzrosła do 578 tysięcy złotych. Jest drogo,
Chociaż jak porównamy cennik do wspomnianego w teście X5, to ceny są naprawdę zbliżone, jeśli oczywiście porównamy moc i osiągi. Przypominam też, że to jest klasa premium, chociaż w klasie elektryków nieco ona się zaciera. I przykładowo, zarówno Mustang Mach-E GT czy Kia EV6 GT oferują jeszcze lepsze osiągi i są o 100-150 tysięcy złotych tańsze, ale są też mniejsze, no i to nie jest główny konkurent dla iX. W ogóle ciężko iX wpasować w rynek, ale moim zdaniem najbliżej jest do Tesli X i Audi e-tron. Tesla jest nieco droższa w podstawie, bo kosztuje ponad 500 000 złotych, ale ma też mocniejszy silnik, bo aż 670 koni i lepsze osiągi. Ma też nieco słabszy zasięg. Obawiam się też, że Tesla jest gorzej wykonana niż BMW, ale tego nie potwierdzę. Nie jeździłem jeszcze modelem X. Audi znowu jest tańsze, ale też dlatego, że jest słabsze i ma mniejszy zasięg. Czyli X jest tak normalnie wycenione, ale tak przyznaję, wciąż jest bardzo drogo. Nie oceniaj książki po wyglądzie, bo może i BMW nie wygląda, ale pod swoim kostiumem bobra skrywa niesamowicie przemyślaną technologię z wieloma naprawdę zaskakującymi rozwiązaniami. Odmiana 50 jest bardzo szybka, ma niezły zasięg, jest komfortowa, przestronna i bardzo dobrze się prowadzi. Nowy system iDrive 8 już generacji też jest wciąż intuicyjny, chociaż brak sterowania fizycznymi przyciskami od klimatyzacji moim zdaniem jest wadą. Kolejną wadą w moim odczuciu jest tylko jeden bagażnik, który też nie jest zbyt duży. Za duża znowu jest kierownica i ma dziwny kształt, no i wadą jest oczywiście wygląd auta. Ale tak jak mówiłem na początku, jedni się będą śmiali, inni będą zakochani. Jedno jest pewne, no nie da się przejść obojętnie obok tego samochodu. Na żywo, w jakiejś ciekawszej konfiguracji jest ciutkę lepiej, ale mi się wciąż wizualnie nie podoba. Ale całościowo, jako samochód elektryczny jestem jak najbardziej na tak. Tak sobie zawsze wyobrażałem BMW i3, gdyby dorosło. i3 też mi się wizualnie nie podoba, ale cała koncepcja i rozwiązania auta są świetne. Dokładnie tak samo jak w BMW iX. Naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Ale jeśli wygląd Was odstrasza, to w ofercie jest w pełni elektryczne BMW iX3, które wygląda jak spalinowe X3 i też jest całkiem udanym elektrykiem. Aha, i w tym materiale nie poruszyłem ważnej kwestii. W Polsce wciąż mamy za mało ładowarek, trasa autem elektrycznym to jest mordęga i ciągłe planowanie, a bez garażu z wallboxem, czy nawet gniazdkiem 230, no nie masz po co kupować elektryka. To niestety jest nasza smutna prawda, prąd z węgla, mało ładowarek, a jak są, to mają niską moc albo są zepsute czy zajęte przez króli szos. Co prawda to wciąż się rozwija i pojawiają się nowe ładowarki, no ale moim zdaniem ten rozwój jest wciąż za wolny. Cześć!